Apre alle 16.15. Non è mica secco, ma. Wat is Plaza Post? Martin d'Italia. Fahren wir mit der Rolle. Aber ganz ehrlich, um hier in den Gassen zu fahren, da muss ich echt fahren können. Gell? Ja. Oha, wann ist das Schiff? Stimmt. Oh, es kommer gerade mit Fuego. Sieht schon cool aus, gell? Ja. Aber da kriegt man keinen Wein mehr. Doch. Genau. Das haben wir wirklich ja auch gesagt. Perché Lei me no passa qui? Sì, sì, sì. A che ora parte? Vediamo se. Ah sì. Ok. 7 minuti. Grazie, grazie mille.